Thuselna khopi ho, gamgi lui ho. Danbu bung 12 chang 1. Hijemtia Pakai na Pathen in nangma napehna gamsunga cheng namtin vaipi jouse hi nasuhgam tengle, chujongle nangin amaho hi agam neilou nasuh a, akhopi sung dung jouse le a in dung jouse uva nachen teng, hiche Pakai na Pathen nachenna dinga napehna gamsung chu nangman khopi thum achom beh a nakikhen doh ding ahiye. Pakai na Pathen nachenna dinga napeh gamsung sese chu nangin khopi thum dinga chu kibanga hop thuma nahop khen ding, chule lampi nasemlut soh kei ahi koma chu koi hijongle mithat aum a ahile jamlutna anei cheh thei ding ahi. Mithat kiselna khopia jamlut mi ahinkho ahuhhing theina dia thilgon dan chu hitobang hi ahiye. Mihem khat chun masanga kimitmahna neipi louhela ahenga kom khat toh lungtupna beihela khutsoh a thahkha a ahile hi, hiti chu amipa hi gammang thing lah a thingphung dinga ahenga koma chutoh thing lah a thingphung dinga ahenga akoma pa chutoh akilhona che ahi a, thingphung lhuhna dinga aheicha alap pet tah a, aheichang alhoh lhah a, kunga kona akituhdoh jinga ahenga akompa chu asekhah a, athi jing tah ahile, mi khatpa chu hiche khopi thum ho lah a hi khat penpen a jamlut a ahinkho ahuhhing thei ahiye. Ache talouva ahile amithatpa hin masang chun ahenga akompa chutoh kitomona nei hih hen lang, athi dinga kilom hih beh hijongle, achena dinga lampi agamlet behseh jeh a chu thisan thu lah nomna lunghan deu jeju pet tah a, mithapa hi ahin del paipai jinga lampia aphah tengle athina hel thei a ama vo jing ding ahi. Hiti jeh a hi ken nangma thu kaseipeh a, kasei a, nangma kiselna ding khopi thum achom beh a nakikhen doh ding ahi, kati ahiye. Chule Pakai na Pathen in napu napate henga kihatselna banga chu nagamgi akehlet a, chujongle napu napate peh dinga athupeh sa toh banga chu gamsung hi aboncha napehdoh teng, ijemtia nangho jong tuni nikhoa ken nang kathupeh hiche thupeh nit jing jing dinga nachih thei a, Pakai na Pathen hi nangailut jinga aitih chan geiya jong ama lampi jinga nache jing jinga ahile nangman hiche khopi thum chunga jong hi khopi thum ma kiselna dinga nabolbe nalai ding ahi. Ache talouva ahile Pakai na Pathen in goulu dinga napehna gamsung hi themmona bei thisan kiso jing ding chu, chutengle thisan so jal a themmona chu nang chunga chu ding ahi. Amavang mihem khat in ahenga koma hot chu ahot bol a, ana chan lhih gunset a, chutengle anukhum jinga thina thei khopset a, ama vo a, hijeh a hi ama athi pai tah a ahile, hichea mithatpa jong hi hiche kiselna khopi khat penpen a jamlut ding. Ahivanga ama khopi sunga upa chengse kona, ajamlutna kona mi, amapa chu agaholdoh diu amudoh tengle, athi teitei na dinga thisan phu lah nupa khut a apehdoh jing diu ahi. Hiche tolthat chunga hi namit vet jing cha jong navou jang natpi lou ding. Israel lah a hitobanga hi themmona bei thisan kiso chu nasuhtheng joh ding ahiye. Chuti henlang hile, nang dia jong thilpha hiding ahi. Pakai na Pathen nachenna dinga, nangma napehna gamsung, nagouluna mun chu golui laiya miten aphusau naheng nakoma gamgi sung kitung chu nabodoh theilou ding ahi. Hettohsah a panna chungchang dan thu. Itobang themmona hijongle mi mona dinga hettohsah a mi khat sehseh thusei vanga mihem khat kithemmosah theilou ding ahi. Hettohsah a mi ni ham thum ham khat jeh a bou mi kithemmo suna dinga chu kisuhdet thei ding ahibouve. Vetda man jenjena mi khat in achom khat a thilse adihlou bol ahi tia musoh ding agot a, ama douna thu hettohsah a ahile, khat jong khat jong a kinna teni chu Pakai angsunga le thempu angsung chule chulaiya thutan vaihom pangho angsunga hung ding cheh ding ahi. Thutan vaihom hon achungchang thudol hi giltah in kholtoh uvin tin, hichea hi hettohsah a panga hin ahenga kompa chu jouthoa ahehset ahi. Nanghon adihlouva mi hehsepa chu aman mi kibolna dinga adei bangbanga ama joh bol ding ahi. Hitia nangman nalah a kona thilse chu nasuhtheng ding ahi. Chutengle midang jousen ana jasuh khel uvin tin kichatna anei uva nalah uva hitobang thilse hi abol kit lou hel diu ahi. Namit vet jing cha jong hitobang mihing hi navou jang natpi lou hel ding, hinkho khela hinkho sumang ding, mit khela mit, ha khela ha, khut khela khut, chule kengphang khela kengphang suhmang ding ahi. Gal kisat chungchanga danthu, Deuteronomy bung 20 chang 1, nangman namelmate douna galsatna dinga nakondoh tengle nanga sanga tamjo sakolte le kangtalai tampi chule sepai tamjo namu jongle nangin hiche ho hi nakichat chom lou ding ahi. Ijeh inem itile Egypt gamsunga kona nahin puidoh pa na Pakai na Pathen chun nangma naumpi jingjing nai. Gal kisatna muna nanailut tengle thempupa chu mipi masanga machon jep a ajah uva thu asei ding. Hitia hi miho jah a thu asei ding ahi. Ngaiyin vo Israel, tunin namelmate toh kisat dingin nangho galmun nahung nailut tauve. Hijeh a chun nalungthim lhahdaisah dauvin. Kichatnan jong nei dauvin, galmite gin nakihot bol hih uvin, amaho gin jong nagin lou hel diu ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen u chu nangho gal najosah ding uvin namelmateu toh kisat din nangho masanga alamkai jing nai, tia asei ding ahi. Chutengle vaihom loiyin jong mipi jah a thu asei uva hitia asei diu ahi. Mihem koi pentah a hin inthat akisat a, hinsu louva koi jam. Hitobang mihem chu aum ahile, a-in lama kinungle kit tahen. Achutilouva ahile, galmuna thi den a, anei teng a-in chu midang dia kithensu ding ahi. Chujongle lengpi lei hon kibola lengpi thei ni khalou lai mihem koi pentah um kham, ama jong chu a-in lama kile kit tahen. Achutilouva ahile ama jeng jong hi galmuna thi khan tin midang alengpi thei ga nehpeh ding ahi. Chutobang chu pasal koi tabang khat ji nei dia ji kiholsa um, puila kipui lou lai um am? Ipi jeh inem itile ama jong hi galmuna thi den jing tale midang kichenpi thei ahi. Hijeh chun a-in lam akile kit jing hen, in lama kile kit jing hen tia asei diu ahi. Chujongle vaihom ho chun mipi jah a asei be kit nalai uva hitia asei diu ahi. Akichase behseh mihem um am? Alungthim kihol lel hela um am, ama jong hi a-in lam kile kit jing hen. Achutilouva ahile ama lungthim bangbanga aloi agol lungthim jong akihol lel sah ding ahi, ati diu ahi nalai. Hitobang hi vaihom sesen asei diu thu aboncha seisuh hel teng ule mipi lamkai dinga, achung uva thunei dinga kipansah suh ding ahiuve. Nangin khopi khat toh kisatpi dinga nanailut jing a jongle amasan kichampi din ti masan. Hichea hin akhopin kicham ding adei a, ahung lut a ahile nahenga kiphalna hung lut ahitan. Akhosunga cheng mihem jouse chu nangma natonga pang uva nang kin abol dinga ahitai. Amavang akhopi chun chamna naneipi nom louva, nang douna gal kisatpi ding nadei joh le nangman jong akhopi chu naumpai jing ding ahi. Hichea hi Pakai na Pathen in nangma khut a hiche khopi hi napehdoh jing thei ahile nangin jong pasal a kai aboncha chemjam a nasat lih suh hel ding. Akhopi sunga cheng numei le nunao chapang sese toh, gancha jouse le thilkeu dang jouse toh, chule athilkeu, athang jouse chu gala kichomdoh thilkeu kibolna bang banga naboldoh a, nakilah jing ding ahi. Hitobanga hi Pakai na Pathen in nang napehsa khopi sunga namelmate thilkeu jouse chu nangin nopsahna naman jing ding ahiye. Nangman nahenga kona gamla behseh khopi jouse chu hitobanga hi nabol ding. Chule hikom dunga namtin vaipi khopi hilou ho jong chu tobangma nabol ding ahiye. Ahin Pakai na Pathen in nangma nagoulu dinga napehsa hiche mitin vaipi ho khopi chengse vang hi ahile, nangman ahing thei kiti tapou chu khat a khat cha jong nahing hoilou ding ahi. Pakai na Pathen in nathupeh bang banga Hit mite hihen, Amor mite hihen, Canaan mite hihen le Periz mite hile, Hivi kiti miho hihen lang chule Jebus miho hijongle abonchauva natha gamhel ding ahi. Chuti hen lang hile Pakai na Pathen dounauva chonsetna dinga amahon apathen lim asemthu kin abol uva thet um tahtah thil abol jiu tobang athilbol ho hi nangho hil them khat thei, nangho nahil them kha theilou diu ahi. Nangman phat sottah nikho tamtah sung khopi khat tou nauma hiche khopi chu lah teiteina dinga gala nakisatpi tengle amiho douna ahi tia thingphung jouse chu theicha naphuh lhuh hel ding ahi. Ajeh chu nangin jong athingga naneh theilou ding ahin, hijeh a chu naphuh lhuh lou ding aphai. Hitobang tullhanga keh thingphung ho hi mihem hia, nangin hiche ho hi gal uma nauma nasuh gamhel ding baham? Amavang nangin aga naneh theilou ding ahi tia nahetsa thingphung ho hi auma ahivangle hiche tobang thingphung chu naphuh lhuh a, akhopi umna a manchah a, akhopi alhuh kahsea galsatna manchah a nanei thei ahitai.